Horas madita sa luhuna. Punguan na hinaholongan di bagasan gornito at Tuhan Jesus Kristus. Jumolo ma tapasahat mauliate tuadopan niya mata pardenggan basa di bagasan Jesus Kristus. Disudi dengan di basana noktajalo di bagasan sadarion. Secara khusus nung amarlas ni roha hita dinamadjalo pamasumasuon perbagason anak dot boru ni huriata. Di amanami si Tumeang inang boru purba. Laos songoni amanami si Majutak inang boru abarita. Mardomo hita di bagasan sadahuria. Marokap akagelekta. Ido natahalason di bagasan tikyon. Alania manginang dot sudi na hormati hami amang dainang na punguhita di son nuaing. Di son hami jongjong nuaing dongan sahuria muna. Na magkalason las ni roha muna, las ni rohatta sa luhutna. Sido honon nami di hamu amang do tamuinang. Tarlumobi ma di anakon nami. Saunari gabe ama mahuamang, gabe ina mate. Jadi nyonya si Tumeang boru si Majuntak. Sah, begitu ya. Melihat ma di Tuhan. Dilas ni roha munai dohot dohuriata marlas ni roha. Jala tangyok kanon nami do toktong. Hamu amang do tamuinang. Tarlumobi ma di keluarga naik baru. Sadama hamu, memang nunga sada. Sira terang. Ingot tamu mahatan itu hatta naung jinalomuna nakin marhite-hite na posona di huriatta. Ima nagabe pedoman di ngolumuna tutiki nanengro. Ia molonungga marhasohotan memang daktagamon swadong akka siadopan tujuluan nearion. Alai ima hatani debata nagabe lobu-lobu muna asadame keluarga muna mulai saunari sahat rodi ujungna. Alani amang do tamuinang Roma huriatta madapotok kamu majalak kamu mengucapkan selamat balotong ahap yan non nahu pasahat tami daktar baik kami manangaha alailas ni rohanami di pasu-pasu tuhat tama songo dia pian non natar patu pahami molo pribadi pai molo sian punguan pai termasuk ma amang punguan amani huriatta ala anggota ni punguan amado secara khusus amat si tua si Tumeang. Di sodo hami amang Roma dapoto kamu makalason ulaunon di dongani Tuhani mahita saluhutna. Jadi hami ma nama dokhata sian huriatta ala huboto hami gudang dope naneng madokhata songoni mahata si dohon nami Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Amin. Amang pandenami. Gabi amang raja. Ina dope ate. Oh iya. Ino adong kope. Ina dope ina. Sabar pe hami. Salam. Shalom. Oh, marita salu na. Nakaning inang amang penitua si Hutape ya sangat lengkap ya. Cuma mendabaya sedikit dari inang. Sian ina Esther kainang inang berpurba. Hami inang Rodo. Sian ina Esther sian Nuriat tetong GKP Jemaat Khusus sudah berdobolas. Tung marlas ni roh hatu hita salu na sadarion. Jadi hamulata kamu nama Tuhan songsoni hita saluhu na. Di hamuna si Joel sama baru junta ya. Kalau si Joel karena dari gereja manggil anak laku. Tapi nanti kalau udah dari si Majunta mertuamu laku. Ya. Jadi dok sekali dok ina sholat inang borak berita terlebat. Iya. Dok. Jadi dok cuma pesan kami buat anak kami Joel dan Cynthia. Ingatlah tadi yang di gereja ya nak amangnya, song ini udah ada nang da, terlalu mobi hoy nang baru juta, malu-malu manubuk rohan si matu amida nang da, ini nomor satu. Cintamu na nang terbagi, salilengon cintamu na holo tomak dulu tu bapak tu adik, tu tomu nak je sona sangat terbagi, malu-malu mau deh nang da, song ni anak nami si Joel. Jadi dang pola godang si donon nami, sono nang garatai nang tahatai di. Jalan yang saya tuju di inanang datung na dia pe anggarat tai song
songsongan ni nang inang solat nong Iya. sepakatata do sa luhu nai tung sesedia petutu tabalas ni roha may tutu. Jadi sonon hatata ni sino tutu ano do konon nami. Si titi masih pa golang-golang parahu na. Tung sedia petutu na tapatu pa sa luhu na sa godang panoroha na. Jadi senggon tutu. Jadi saya sino kono aku pa satu baru majutak. Adong may nasada si tua mana ke kereta. Oh. Lau merdalani. Itu dia. Jadi berjuma hoy nang marsima tua song-song ni nang mareda. Iya, matutu. Horas mahita sa luhu na. Horas matutu, horas.